Halleluiah. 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 Tuni in ah Topa khan eite hong ompih hi. Hong ompih takpi hi. Khansa mahmah ing. Kap Mung mahmah zong pen a beisa un ah la sa san sawt pipi na. Ang tuni pen Kha Siangtho zia tawh hong hi lek in ah, ka tawldam mahmah in ah, ka lungdam mahmah hi ve. Pasian a lungdam hi. Halleluiah. Khat veivei ciang a khai makaih not lo hong a la i sak tan ta lawl eu le i sak hong dong om se ye maw. Ang na sem peuh pen Topa kha i nuai ah hun zang a, la sa a, i nuntak pen a nuam pepen, a nuam pepen hi cih tuni in phawk dei ang. Tuni hun thupi mahmah khat sungah siapan hun hong pia kha ahih manin ah lungdam lei in ah nolh kha dawn liang kai ve. Ka lungdam mahmah. A hiam cih leh hih tua lungdam, tua Topa Jesu hun tua kim sung tengah hun sem peuh ah tuni pen hun haksa pen sermon bang hi leh ahi zuahzuah lo pen ahi ve. Misi a khunpih hi photphot hi ve. Tu bang kawmah a kihelte Topa in hong ciamteh hi. Kei no lai pek hi in ah, hiah Suangzang hei lei Thalmual ciang Sia Sang in hat lai in ah ama khawk kici hi ve. Tuiphum pawlpi tun lai, ko zong Tuiphum om lai hi in ah, Sia Thang in pawl, khawk ci in ah, khua tampi Ngunngal a tamzaw teng hi. Thalmual nuai siah teng khawmpi Keizang ah om in ah, nguahzuk cih tak a nguahzuk hi ci hi ve. Kikhawm ing a, hih kim laitak a. Tua leh mi tam het lo. Siwei ping buang pen mi tam het lo hi ci hi ve. Tua leh Sia Thang in ding to in ah, tuni pen a teitei teng hi a ngei ci hi ve maw. A teitei teng. Nguahzuk daikai nuai ah a teitei teng i pai hi a cih bangin, tuni in Topa Jesu hun tawh kisai tua sung teng hunte sungah tuni tak pen a teitei ni in tuat hang. Topa in mel khat tek thupha hong pia tek ta hen. Lai Siangtho i sial nang in ah, Roma a lian 6, a neu 5, a lian 6 sung buppi dan hi ing in ah, ang a neu 5 pan i sim ing a. Bang hang hiam na cih uh leh, ama sihna lim lai-in amah tawh eite pumkhat sakhat i suah takpi leh, Topa thawhkikna lim zong lai-in pumkhat sakhat i suak hi. A neu 6na maw, khelhna tawh a kipawl pumpi, hong zui bo le hi, i zui, i kizui damdam teh. Khelhna tawh kipawl pumpi a kisuksiat nading ahi zongin, eite pumpi lui-in amah tawh singlamteh tungah sihna a thuak khawm zo hi, cih i thei hi. Tuni-in i thu kikup ing pen i thei hi. A zomah hi vel ken sial mai ta tong ei. Tua mah bangin mawhna lam pan a si mi na hi uh a. Tua pen lamdang mai maw. Mawhna lam pan si maw. Ci ciang mawhna a bawl thei nawn lote cihna hi ve. Mawhna a bawl ding a ei om nawn lo cihna hi maw. Mawhna lam pan a si mi na hi uh a, Khazih hangin Pasian lam panin mihing na hihna uh na ciamteh un. Tuate nih mawhna lam pana misi hi ta in ah, mawhna lam pan misi leh Pasian ing a a nungta na hihna uh kiciamteh un. I Lai Siangtho sialna Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. I Topa Jesu leitungah hong vak lai-in zong leitung mite ngupna a ngah nang mah hi photphot hi. Leitungah nopsakna, hauhna, inn le lo, i tungtuan nang, kumpi za ngah nang cih sangin ah, Israel-te in kumpi ngin lamen kha a, Jesu hong paina tawh kilumlet ahih manin tu dong Israel-te in ah Jesu pen a bup in ah Pasian Tapa hi, sang zo khin khol nai lo hi. Jesu i mission, Jesu i zia, Jesu i leitung ang paina i taktak Israel ten tu hun laitakin ah na sang kha lo hi. Topa Jesu in ah a nungzuite tawh om laitakin ah a nungzuite in aman ah vantung thu ngenngen ta hi ve. A sih kuan pian ah, kei pen vantung pan hong pai manna ka hi ci. Ang Judah ten pen, a nungzuite in pen, ni khat ni ciang Roma te ngam pan a suaktasak ing cih maw tawh. Suahtakna deih lei manin ah suahtakna hong piang Messiah hi cia a zui hiaihiai pawlkhat om ahi ve. Ang tu kim lai-ah nungzuite nong deih takpi a zui a, mi tampi nong zui nai nai hi lo. A zui a tampite nainganzi tawh zui ahi ve. A taktakin tua leng maw, nainganzi Roma ngam sung panin khuaithuah dingin ah Judah ngam, Judah minam teng kumpi ngam ing a, amau a nung a zuzui pian ahi ve. Tua leh Topa Jesu in ah keimah in vantung pan hong pai manna ka hi hi. Hih manna a ne lote nuntakna nei lo ing. Keimah vantung pan pai ka hih manin ah kei ka si ka sa a nete in nuntakna ngah ing a cih takteh, amau tel zo nawn vet lo, nang mihing hi a na si na sa koi ci nek. A lungkham takpi ahi ve. A tua mah a kham lian. Aw nang mihing hi a, na nu na pa kisai a, na khua na tui a kisai a, nang na si na sa neng cih bang tel zo vet lo amau. Ziau lai-in ah Zangkong ah Sia Mung Tawng Israel a pai cil lai ahi ve. Tua lai mi tampi pai nai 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 lo. Ina ka vak uh leh Bethlehem khua ngal khat mual tung ah i tek ka et ka pai to uh leh kei hong makai khat in ah, zia lai pen Bethlehem hi, na biakpa uh Jesu khua hong ci ci ve. Aw, ka Topa uh ahi ve, amah ka Topa uh hi ka ci. Topa ci ko, amau tawh khang ahi zahna hiam ka hi uh ci uh lel ci zong ahi ve. Pasian mah koih sei lo, ziate khua in ah ka khang uh tuzah dong hi ta ci uh lel ci ahi ve. Leitung khang amau tuat ziau lel. Vantung tawh kisai a mu sei vet lo. Hong soi ngei ve. Tua leh Jesu pen vantung pan hong pai manna ka hi. Keimah nuntakna lampi ka hi ci vantung tawh kisai hong a pulak tak ciang a, a nungzui teng zong a lung am pian. Koi bang a li, i mizuipa pen amau huanzi hong a kila pen ei maw. Kumpi khutna hong a tutna hong a Jakob le Johan a nute ban, tavuan nong piak uh le nong piak sak uh le ci a buai ei ve. A tukim lai, kei ka ngam pen leitung hi lo ci ta maw lawmpan. Kei ka ngam pen leitung hi lo ci. Ahi hang Topa Jesu in ah tu bang kawmkal panin ah note nopna kong pia, shalom nopna kong pia hi ci ve. Topan minthanna ngah ta hen. Shalom, Judah ten a zat ciangin ah kimuh tungah kipia hi lo zaw hi ve. Ei bel kimuh tungah shalom kici bang maw. Hi lo zaw in ah kikhen kuan ciang na tawldam ta o. Ei dan le mangpha cih dan tawh kibang pian ahi ve. Shalom. Jesu tu shalom i cih tak ciang, Jesu leitung a vak lai-in om lai-in ah, om hi ciat a, nuam hi ciat a, tawldam hi hiat a om seihna thupha a cihna hi. Huihpi nung, a mi a nungzuite lau ciang lau, amah lau het lo, om sei hi ciat a hang, aman huihpi daisak sei pai man, amah buai vet lo ahi ve. Tu nopna kong pia hi ci ahi ve. Halleluiah. An nek ing nungzuite mihing 5000 bang an nek om lo. Jesu pata vet lo. Nungzuite lakah nang un pia vo ci, nungzuite dangka 200 bek om, zat nang om cing sei vet lo cin. Nang mai va ai bang nei cin. Sanga tawh nih le khawm mun pum nga om ei cin, hong la vo. Aman zaisak sei, a cing mihing 5000 kham val tong cianga bawl sei man om hi hiat sei ahi ve. A hang aman om lote omsak pai manin amah tawldam hi hiat. Tu manan nopna kong pia cih tu. Tu Jesu nopna ei hong pia lai hi vo. Halleluiah. Kei hih thu ka muh tak ciang ka tawldam le. I Topa Jesu in amah i tawldamna, amah khamuanna, amah i om hi ciat theihna thupha hong pia hi ve. Khutbetna tawh muak tawh ngei tua. I tapidaw nuntakna sungah Lai Siangtho en leu cin Johan sungah min ah. Tua pen suk mahmah khat ahi. Jesu in amah nopna, amah om hi ciat theihna thupha hong pia. Leitung pen i buai pen ahi hiam cih leh lunghihmawhna hi ve. I nuntakna launa. I nuntakna nga launa. Nipi ni kikhawm kinken ing cih pen tuni na sem khau leng ka nasepna ka inn bil bang bil, launa in hong buk ahih mana kikhawm hithiat taka lungnuam tak om hithiat tawm ahi ve. Ang Jesu in khomun phung nga le sa nga tawn nga tawh mihing 5000 vak hong kisawih tak ciang, koici ama vangliatna tawh khangsang ciah man tel le laih ciangah hong lau au ti ziauziau, vantung Pasian phat ziau le din a lamdangna piang ziau ahi ve. Tu nopna ei teng pia hi, halleluiah. Leitungah pawlpi a phat hing ciangin zong leitung zo ing, leitung kizel ing a cih lai ciang nungzuite 12 khat in taisan la lai maw? Tuteng tawh kipan kingkiang ahi ve. A nungta pawlpi maw, a tam pan kipan lo, a tawm pan kipan, a nang nol teng pan kipan. Ya, Sia Pau Pin tel mang kai ve. Kei na tangthu tun tetel leh pan ta hi. Kei zong Suangzang ah pawlpi inn nga hong om lai-ah ka lut in ah baih lo sam ahi ve. Pawlpi siamen sem, zu kham, zu sai hong an om biai buai sei zel. A haksat dan. Ka naupa khat bang bel a kam tei mahmah in ah, a yang a buai, December sa kuan ciang a buai zel ahi ve. Kitel kuan ciang zu ne mang ahi te ken deih vet lo phiat vet tel. Tu le bei khat ka lawmpa Sia Sung Pau pen ka lawm in amah zong pen a sung pai ve. Khual na zi bele zin ta un. Siamen nam mahmah ta in pawlpi len deuh mahmah tung kam nam pawl a kei kiangah lampi ka kit, ei U Khap, kei siamen nap ta ing, na i ut le zin ta un hong ci zen ai ve. Ken le um muang lo ci cih lai kai ve. Muan cih lo ci tan muang lo, ken koih vet lo. Ka naupa a koih vet lo. Pasian in pawlpi a pat ciang zong a tawm pan a pat takteh saiti a tawm, saiti pen a tam pan saiti, tun kan kuatpi nu saiti zong ahi ve huan ah tam zong lo, hiti cia tawm bek zong ahi ve. Sa an tam ci bung kha khat a zong na om hi a, pipa khat a zong na om hi a, om lo. Saiti ahi nak le maning. Halleluiah. Tawm ing. Tuteng khantoh ciang Topa hoihna in ang khantohpih sei hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen Topa Jesu in ah ka nopna kong nutsiat hi ci phot ahi ve hi leitungah. Tuleh leitung panin ah hong kikhenkhen hong sing tak ciang singlamteh tungah ngupkhiatna sisan hong luangsak hi. Tua singlamteh tungah ngupkhiatna saiti hong luangkhehsak in ah tu thu a umte tungah ngupkhiatna om hi. Tua kilat nangin ah a vei le a taka mithuam, misuam, mithuam, misuam, misuam, mingilote nih khat in ah Jesu, vantung gam na tunte, na gam na tunte kei hong mangngilh lo in aw. Jesu pen vantung gam a nei ngah um ta. Nungzuite neih pak loh pen tua misuamte nei vat sung a lamdan dan tua hi ve. Jesu in ah hih misuamte khat pen a yang a nang tawh pa zet e komkhawm ing ciah let khan paih den hiam cih leh Jesu ahihna tak a ngam takpi kipulak kha ahih manin Jesu a lungdam ahih manin sang hi. Halleluiah. Jesu hihna tak tel lai leng maw hong nuam mahmah lai ngei. Halleluiah. I tel dadawn zong nuam ci leng maw, tua sang tel zaw lai leng nuam mahmah ngei. Ka hun zat loh zong sawt pian ahi ciang damtakin pai mah maw, sawtpi zang maw. Nung in ah Sia Pau Do Lian pawlpi ah Ngual bemte lumpi khat nuam ei Suangzangte pawlkhat tawh. Ei, phai cin ah sawtpi zang tong ei, ka mi ka sa vive kuaman soi sia uh zai ken sawtpi zang e. Singlamteh tungah eite tangin si hi. A phutphut in ah ei mawhna tangah i sing kim lai amah eite tangin si hi. Paul in ah eite tangin si hi ci. Ang Paul in ah vei khat ken leh ciang singlamteh tungah kei zong ka si hi ci zong hi. Tua pen dawl nih pha hi. Singlamteh tungah Jesu kei tangin si hi. Ngupkhiatna hi. Topa Jesu in ah singlamteh tungah ei tangah a sihna pen ei tangah sihna, eite in vantung a i tun nangah a masapi lai huanpi khat aman hong zawhpih hi. Ahih hang a sungah khat om lai in ah kei zong amah tawh ka si khawm hi i cih seng a ut ahi ve. Kei zong amah tawh ka si hi. Tua pen Tapidaw nuntak sungah a thupi mah khat hi. Kei zong amah tawh si khawm. Jesu pen honpa ngumpa sangin ah singlamteh tawh kei tangin si hi cih ciang bek tawh Tapidaw nuntakna sungah a thokik nuntakna sungah kibukim zo nai lo hi. Kei tawh zong ka si khawm hi. Tuni i kikup ing sihkhopna zong hi. Tua khenkhat i Lai Siangtho sialna sungah amah tawh singlamteh tungah sihna a thuak, ka thuak khawm zo hi ci-in i thei hi ci. I thei hi. Pawlkhatte in i gupkhiatna pen theih lel tawh kimang uh ci ve. Kei cu bel let khan lo hi ngei. Hong nial nuamnuam kha uh leh. Ka thei hi, Paul in ah. I upingpa pen i theih loh phamawh maw? Ahi a. I upingpa Jesu pen i tel lo a ki-up thei lo ahi ve. Tulai pawlkhat, ngupna thu pawlkhatte, you know, theih bek hi kei, theih kul kei, theih kul kei, up ding hi ci. Khial mahmah ahi ve tu pen. I uping pen i theih kul ahi ve. A taktakin maw? Hih pawlpi hong lutte nung, hih pawlpi luandan pen hong telte in a nuamtak a hong om sei ngai ve. Hong tel mel bang lutte in a nung ciang nuamsa lo in tatai ngai ve. I thei hi, i thei ing tua hi. Singlamteh tungah kei tangin si hi cih i san zawh ciang, singlamteh tungah kei zong ka si hi. Kei pen singlamteh tungah Jesu tawh sikhawmsa hi. Khanduhchet nei hing hi a. Kei tawh ka sikhawm hi. Kei tangah si bek hi nawn lo in ah, kei tawh zong kikhaikhawm ci ngai ve. Lai Siangtho deih hi tua. Hih lai-ah a kisoi, Paul in hong soi khenna nupa tawh soi kinken hi. Tua sihkhopna thu a kisoi teh. Tulai teh sihkhopna kisoi nawn lo. Pasian nasemte in a popular sermon bek papai papai ta hi ve. Tua sihkhopna kisoi nuam nawn lo. A sihkhopna om lo in ah, hehpihna sungah, vangliatna sungah, thawhkik vangliatna sungah kilut sei lo hi. Singlamteh bek a ngup, kei tangin si cih lel tawh, tu hehpihna a vangliatna thupha a full a kingah sei lo. Tua manin hih lai-ah, kei ka si khin zo hi, kei zong singlamteh tungah ka si hi cih tel ing hiang ci hi. Jesu tawh tuni-in san sung om in ah sikhawm. I sikhop le ai cia, amah tawh vangliatna sungah, a hehpihna sungah i thokhawm ding hi ci. Halleluiah. A sikhawm lote thokhawm lo cihna hi lo. Sihkhop kul. Tua manin ah, ai tawh soi teng hiam cih leh, nupa tawh kisoi teng hiam. Mi khat in ah lawm ngai in ah, nungak khat in ah tawh kingai a ve. Ang tu nungak nu in khat na ngai lai. En ngai mahmah in ah, ei tu ei kimuang man, i lawmnu pen mi khat na ngai sei ai ve. Mi khat dong na kai mi o sei ci bang. A thuak neknek bel om ing nai ve. En ngai kisai na nuam sei tawl lam mah nang. A sawt lo mi khat hong in na kai lek ci hong om sei e. Ang tu i ngaih nu in ah, eite tungah khentel theihna hong piak nangin ah, kei pen, ei pen, ka lawmpa hi ciang khentat kul ai ve. A tu lo pen nih le sum hong a ngaih le bel hi sei lo. En dong nungak khat i ngaih leh, hih nu pen ka lawmnu hi cih i tel tak ciang khentatna tawh, ka, ahi hi ciang i theih kul ai ve. Tu i lawmnu i zia le dong i theih kul ai ve. Zingsang tho baih maw, tho bak maw cih i tel kul ai ve. Mehlim bekbek duan nasem nuam lo hong khat ahi maw ci hong kitel lo. Sasum sankuan ciang a vai dang hawm lo, puan bekbek a lei pawlkhat ahi na mel kitel lo. Tua ciang na ngai ung na na tel kul ai ve. I soi nop teng i mai a om del hong ban sawl hi. I tel a kul tu i ngai ung nu pen, i ten i tel kul ai ve. Tua manin ah, i tel a i kipsak zawh tak ciang, tua nu tawh hi ei i cih zawh ciang, a dang i hih lai leh ei mingin na lo hi ta. Tu bang tuni-in ah singlamteh tungah Jesu pen kei tangin si cih banah, kei tawh zong sikhawm ing cih pen i thei hi, i thei ing hi sung ai ve. Ka lawmnu pa nu pen ka thei hi i cih ngam kul ai ve. I theih kul. Theih lo pi a hi sei lo. Theih lo pi tenpi level a nungah buai sei. Pasian ngawng ai lel tu bel thu khat maw. Tua man tuni-in ah i soi nop pen, i pulak nop pen a hiam cih leh, sikhawm lopi nuntakna om lo ahih manin, tuni-in ama hehpihna vangliatna sungah thawhkik vangliatna sungah nuamtaka i lut theih nangin, tu vangliatna tawh kidima Topa hoihnate ciam a eite tungtawnin hehpihna a luankheh nangin eite i sih kul hi. Ute naute, keimah pan kipan tua sung ka khansa siat hi tu. I sihsak ding pawlkhat om ve, kibang lo hi hang ei. Sintomna zong sihsak, a sihsak lo leh dikna hong pai thei lo. I sintomna singlamteh tungah tunin i ngui lo leh lungnem hithiatna thupha, kha sung thupha hong tung thei lo. I kisoisoi, i kipulak hang hi thei lo. Eimah ngiatin ngitlohna sihsak ni hang ei. Halleluiah. Ngitlohna sih cih ciang ngilo nawn lo cihna hi ve. A ngitlohna ngui nainai a hankhuang bawl nainai hi thei lo. Eiman tu pen sihsakna cihna tu pen eimah tawh ki-ap sim nginga. Tu pen kei tu ngitlohna zong pen singlamteh tungah Jesu tawh a sikhawm ta hi cia thei ta un ci ahi ve tua. Ai nia si, ai nia cihte matta nong a theih tuan lo. Ka ngitlohna teng, ka hoih lohna teng sem bo zong singlamteh a pak hi ni beuh cia kitel zel, kitel zel ahi ve. Zi nei khatin zi nei hing cih pen i kitel mah bangin ah, tu i kitel zawh ciang a dang numei i ngaihsut nawn loh mah bangin maw, kitel ding cih a dang hong tho i leng khaw le bel hi thei lo. Buai cih ta buai ing tu pen. Tua ciangah kithei ta ing i cih ciang zi nei i lam, pasal nei i lam i kitel takteh thupha khat hong luang thei ahi ve. I kitel mah lo a i mai ka khawi le bel buai cih ta buai. I bangkua buai pia buai. Tua manin ai la Paul in ah i thei hi, i thei hi. Kei pen Jesu tawh a si hing cia i kitelna pen a thupi mahmah khat ahih manin i ngitlohnate, i sintom balbalnate, aw, hi mah ei ci-in ah singlamteh tungah a sikhawm ingin i ap tak ciang hih lai-ah dik hithiat theihna hong pai zo pan ing ei. Dik hithiat theihna hong kisin thei zo ba. Nung in ah February sabbe sa kipat lam in ah Sia Mung Tawng sermon ngai kai ve. Ken ngai ngei khol lo in ah. Tu la a lamdang dik hithiatna ciang sermon hi te le mah man maw. A sermon a kipat lam ngai leng zang nop khol lo, simple le in ah koi bang hiam kha di in ah. Nga ngai ngai leng suk te ci, suk te ci in ah. Dik hithiat ing, ngilo lo ing, dik hithiatna ci in ah. Kei zong ki-en, aw, hi maw, hi ei cin. Tua bang dan a ka kisin le hong lem mel lo e. Tu le ka lawmpa Sia Ning Au Tulsa hei dei ta mang fula na sem ngei kha cin, tu mil sem nawn a ka dot le. Hei, Puau. Sia Mung Tawng hun ta tua sung tu bang dan i ven kei zong ka kisin le ba zo ve. Kici khial dawn ing ei. Ci koi ve. A man zong. Nang e le no nupa a koi ci ni ua ka. Pau kei zong ka innkuanpih nun tu lai teng na sin tom veu ong ci ci veu ci lai maw. Duai hithiat, om hithiat, dik hithiat ci ong ei kisawi tawm sei. Tu ngitlohna tom sin tom seina pen singlamteh tungah a bei hi veu cia khenthatna maw taw paukhehna sin nutsiatna sihkhopna khat i bawl lo leh tu dik hithiat theihna thawhkikna ei kiangah hong tung sei lo. Pasian thupha nuntakna thak hehpihna thupha sungah thupha tampi a lunggulh tampi om hang. Ngahkikna thupha tampi i ngah, i ngah nop leh a piakkhiatna lamah pawlkhat i sihsak kul ahi ve. Tu si lo piawnga ahi bek i ngah leh hi sei lo. Piakkhiatna Lai Siangtho om e maw, piakkhiatna beikhehna om takteh a Pasian thupha a hehpihna thupha hong luang e. Tua ka naupa ka cih pen khel tot mana. Tua fung teng pian tung lai-ah ko sawt lo lai pek e, ko bum lai hong a suang dangah fung khat bek om e. Kiau valvan ah, Sia Kam ci tawh, Pu Kam ci tawh, U Kam ci tawh, au fei valval in ka khua zang uh suangpi tung pana. Hei, phung pa ei nauten phung sete au, ong ngawp i khua dang a kiza. Delh fei nging ngang zel. Ahi tak mah tua maw. Tun bel kinei tek in a. Tu le ka nau pan phung nei e. Mi phung hopih ing ut, mi in phung set le ut sing, ut sing ci vavak ci. A man kuamah phung sum bei ing la, kuamah hopih nuam lo. Ken bel na hopih nang i a bei zek lo in bel tu mi, mi in bel hopih maimai lo hi, a man hopih ngam lo, phung sum bei ing lau. Tua manin a nungak teng phung na hopih ngam lo le bel amau i bel kisa sei lo hi. Na hopih zek, na pih khek zek kul ahi ve. Ka nasep tam ei na cicih zek le bel kihopih le na tawm mahmah nge. A sukham le Topa thupha ci tawng maw. Tuni a tua pen i theih ngingei ding. Kei zong singlamteh ah ka si khawm hi, i theih ding. Tu zawh ciang a nihna, tua mah bangin mawhna lam pan a si mi na hi uh a, Khazih Jesu hangin Pasian lam pan mihing na hi uh, kiciamteh un. I theih ing pen i theih ing hi ta. I kitepteh ing hi lele ve. I kitepteh ing. Pasian lam pan mihing hing ci i kitepteh ing. Kei pen Pasian mihing ci i kitepteh ing. Tu pen thawhkik vangliatna tawh a kizom hi. Tua man tuni-in ah a si mi, san sungah a si lo mi, Jesu tawh si lo mi in ah thawhkikna vangliatna ngah sei lo ahih manin, kei zong Jesu tawh ka si khawm hi ci-a upna tawh kiciamteh ing hi hang ci ve. Halleluiah. Kei zong tu ka hi ci-a kiciamteh kul ahi ve. Ei le i kiciamteh uh leh i nuntakna khang sei lo, piang sei vet lo hi. Intia nupa i soi bangin, kei pen zi neisa hing ci-a na kiteptehna pen na zi lungkimna hi. Na zi in dong, na ngaihnu in dong, kei pen tupa hi ta hi, ka kitenna i luang tupa hi ta hi, tun tu lai teng online pan kiteng hong kinga zong om nung lo ven maw. Kei pen tupa hing, tunu hing ci-a kiteptehna hi ve, a thupi. Tua man tuni-in ah Jesu in mai-ah, Pa Pasian mai-ah, kei pen Jesu in hing ci-a i kiteptehna pen hong neipa a lungdamna hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Eite mawhna si, Pasian adinga nungta kiciamteh ding hi hang. Kiciamteh ing. Hih lai-ah a tawpna tangthu khat hong khup nuam ing. Hih sihkhopna tawh kisai in, mihing khat in ah zi nei in ah, pasal nei in ah, tu a pasal tawh om lai tengin pasal i thu tawh ukna nuai khatah ki-om ta hi ci. Lai Siangtho i a soite hi a, tua kei phuak tuam hi lo. A pasal a sih ciang le tu numei in ah pasal a neih leh leh buaina om lo hi ci. Lai Siangtho in a khuanpih uh. A pasal om ngingei in ah mi khat tawh ang a khawm leh zulhzaunu, mah tawh numei ngilo cin kiciamteh ing hi ci. Ute naute, tua ciang tuni-in ah pasal khat ahi Jesu tawh i kiten theih nangin, i nuntakna a lui, i pasal a lui, i neih lai zong a lui zong a om nawn loh ciangin ah pasal thak Jesu tawh kiteng khawm sei hi ci. Pasal tawh, nupa tawh a soite hi. Tua manin ah numei khat in ah pasal, a pasal ngeina tawh om lai tengin ah tu pasal ukna nuai-ah a om hi, suakta lo hi ci. Hih thu a kitel nangin ah, tua manin ah a luina tawh i om lai teng a thakna thawhkik vangliatna in eite tungah a full in hong dim sei lo hi. Tua leh tu a luinate koici bei ing? A luinate bei ci ciang dik sinten nang hi lo na bei siang siksek cih zong hi tuan lo hi. Kei pen Jesu tawh a si khawm hing ci-a ki-upna hi. Kiteptehna hi. Kitheihna hi. Jesu tawh si khawm hing, kei tangin Jesu si cih i tel mah bangin ah, kei zong tu Jesu tawh ka si, kei a si hi tang. Ka leitung ngitlohna le duhhop huaihamna, mite kelseihna a si hi ta. I sihsang, si hi ta ing. I kitepteh a, i theih ngam tak ciang tu a Pasian hehpihna thupha hong tung hi. Saul kumpipa in David a nuai-ah el cihtakin el in ah, ahi hang Pasian thaunilhpa David mah Pasian dehdam dehdam a lamto. Tu elna hong sih ciang a thak khat in piang sei pan hi. Ahi a, mi khat i el leh maw, a thak ei tung hong piang sei lo. Hih lai-ah tua tawh kisai thupi mah ka sak in ah, Lai Siangtho sungah Abigail a kici leh David kumpi, Abigail zi, lo, David kumpipa zi om hi. David kumpipa, Saul kumpipa kiang pan ngaltai in a va vakna munah Karmel mual lam na tung hi, Karmel mual dawn lamah, tu lai-ah tung in ah. Tu lai-ah Nabal a kici mihau khat, tuubul met a om khat ngam sungah teng in ah, tuu haupi hau in ah, nasem dong tampi nei. Tu bang om laitakin ah David pen, a zi pen Abigail in ah, a mel zong hoih, zong pil, zong teitang hi ci ve. Tu le tu bang om laitakin David te le a nungzui teng mihing 400, 500, 600 a taikhia pen ngam sungah vak in ah, tua Nabal i tuucingte tawh kisawl in ah, Nabal i tuucingte i tuute tinpih in ah, a David nungzui teng le ngakap teng in a tinpih a, a kisut lai teng, Hih tuutingte, Nabal i tuutingte in ah a tuu khang in a thupha tampi sang cih pen a nungzuite, a tuutingte nung tepte uh ahi ve. Amau kingai kih mahmah. Tukim lai David in ah a mite kiangah, Nabal kiangah pai a sawl in ah, keu ziam ung in ah, na tuute uh keu tinsak ung. Na neihsa na lamsate uh zong hawm un. Kote nekin hong hawm un, ci-a a nungzuite paisak, a ngalkapte. Nabal in ah lungkim bel lo. Tulai mi taivai tam in ah, ci, kumpi langvang mi taivai tam in ah, tuute ka theih lohte lakah tuu huhna, sate zong, tuute zong ka piak ut lo hi ci e ka. Pulak e kici, lungkim bel lo a. A Nabal pe nuam lo ci pak tawng e. David ngetna pe nuam lo. Tule a nungzuite in ah, David mite in David kiangah a man takin report in ah, David zong heh. Aw hi maw ci in ah, ken na uh tuute a zuasa suak a hong tinsak a, na tuute uh khan cih tak a khang a, nang neihsa kei tungah hong pia lo na hih leh, ci in ah tangval 200 paisak ek. 200 pen inn ngak om, 200 paisak ek in ah, Nabal a sat ding a sawl hi. Ang tukim lai-ah Nabal i nungzuite in ah Abigail kiangah, a zi kiangah pulak in ah, tubang tubang hi, David mite tubang pai hi, i topa pen na lawmpa, i topa pen mi ngilo hi, hoih lo hi. Tua manin ah hih thu pen hoihtak na sem in. Nabal pen duhop huai a mi ngilo, ei ci le sa hoih lohna teng a soitehna hi. Ngilo mahmah hi. Zu ne sa ne a tuci om. Kuamah awlmawh vet lo. Tua leh Abigail in a theih tak ciang, aw hi maw ci in ah, leng, singgah tuite zong in, tuute keelte zong bawl in, a nek seng a bawl in ah, la tawh pai bilbel in David mai-ah pai in ah, David mai-ah bia, an teng pia, hihte hong let khan in, nang zong tu Nabal na thah manin kumpipa hi cih, Pasian thau nilhsa hi cih, na khut pan mi a si loh nangin kidawm in, ci in ah David kumpipa hi mi sat ding a pai pen ahi nun dal ahi. Tua leh David kumpipa in a tom thei leng sang, Abigail i ngetna. Tua Nabal pen mi ngilo hi in ah, nang kumpipa Pasian thau nilh pa i sa ing in ah kilawm lo zaw lai hi. Na khut pan khialhsak khia to in. A tawpna David kumpipa in, aw, ci, a lungkim ta. Tua leh Abigail in ai ci hiam cih leh, tua manin ah nang pen Israel kumpi ing in ah, tulai kumpi ngah nai lo, Israel kumpi in ah Pasian thau nilh pa hi teh, na ngam khang ing hi, na ngam khang ing hi, na kumpi ngam kip ing hi, na suan le khak kip ing a, nang hun sung in ah Israel in ah vangliatna nei ing hi, tua Abigail kam pan tampi tak paukhia hi. A tawpna ah in cia Jesu tawh a sikhawm khat pa i a pulak, na ngam na tun ciang mangngilh in aw, hong mangngilh het kei aw, a cih pen Topa Jesu a tepteh vilvel mah bangin, tuma in ah thupiang hi tua. David kiangah Abigail in, na ngam lian mahmah ing hi, zai lai ing hi, thupha ngah ing hi, tu hun tak ciang kei hong mangngilh lo in, ci kiukiu se. Tua pen David in a lungtang khoih kha mah hi tua kai ve. Maw, i lawm ngaihte tawh i lengkhal ciangah a nunung kam mah lo i ngaih mah bang maw. Tanglai lawm kingaite, la hong kiphuah zia ven kikhen ci hong om se ve. Pau se lo. La a numei, a numei nupi in la phuah zia ven ah, a lawmpa lungtang sungah zankhua ihmu lo, zo lo zah dong ciangah suai zia ve. Bangmah kei hong mangngilh lo in aw ci ziau lele. David in ah a sawmna ciangah Nabal sat ta, Nabal si. Thupiang teng sem peuh Abigail in a suai leh tak ciangah a lawmpa zu ne sa ne pen ni 10 sung kong ngaw cip a om hi, a sawlte Pasian sat lum hi ci. Nabal hong sih tak ciangin Abigail suakta hi. Hong suahtak tak ciangin Abigail pen Nabal tawh kizom nawn lo, Nabal khut sungah om nawn lo ahih manin ah David in ah a zi nga sam hi. Hih in ah ai teptehna hiam cih leh, Jesu Khazih le ei thumite i kizopna hi. Mi lui a kici Nabal a sih ciang Abigail in David i tawh suakta takin a kiten theih bangin, eite zong ei mi lui a kici singlamteh ah han sungah tunin bei takpi, si takpi hi ci i khentat ngamna, i tepteh ngamna a om tak ciang, a thokik vangliatna, Jesu thawhkik vangliatna eite hong tuam ing a, amah tawh i mangkhawm ing hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Jesu in ah, note lungkham kei un. Kei hong um un. Shalom nopna kong pia hi, a cih thupha Eite hong piaksa thu pen eite sung pan a thak a piankhia seh nangin, eite in zong kei Jesu tawh a sikhawm pa hi ing. Kei pen Pasian ing ah a nungta Pasian nasem pa hi ing. Pasian nasem nu hi ing. Pasian mi hi ing. Pasian teptehsa hi ing, ci-a ei le ei i kitepteh tak ciangin, i mi lui nuntakna hong sih tak ciangin, Abigail in ah David kumpipa tawh kumpinu ingin a kisapseih bah bangin, a luinate kikhelin a thak a piang zo hi a cih bangin, tuni-in i mawhna teng, a beisa teng, a siangtha Jesu i san tawh kisawp siangsa hi mah, tu thu mah i nisim nuntakna sungah tuni-in san sungah sisak lahin a nungta Kha Siangtho vangliatna tawh a kidim Jesu thawhkikna vangliatna sungah i veksekin i lut kik ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I veksen ding tawh ngei, ken thungetna nei tong mah tawh i hun dong sau ahih manin ah. Halleluiah.